Dante Sarno se de Pulco, un alto coche, mucho paso. Men du har været med mig i en en tale her et sted. Jeg har glemt den tale. Det kommer her om her. Vi får se. Det kan være ligger ute i bilen. Oh. Så bare sitter ja, det var ikke meningen. Bare slapp av, kos dere. Oh, jeg vant her. Jeg skulle sætte på.
gånger här. Vi går tillbaka till Åskö. Menar du? Ja, så är det bara. Kom igen! Jag kommer ut i